Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un chule, tuni kho Lhadou nisim 15, 2025 din jong thusoh chom chom ho Kuki Times a kon phondohna anei kit tau hite. Manipur Police, Central Armed Police Force, Indian Army le Assam Rifle kithokhom in June nisim 13 le June nisim 14 jankhang kimdon chun phaicham district nga sung operation ana bol uvin, hichea chun meithal meichang le manchah tampi ana mandoh uvin ahi. Manipur Police thusoh in atahlangna a chun SLR rifle 151, INSAS rifle 65, rifle dangdang 73, carbine nga, MP5 ni, LMG rifle 12, AK series rifle gup, Amok rifle ni, mortar khat, pistol gup, barrel ni, AR-15 khat le flare gun ni operation a chun ana mudoh uvin ahi. Operation a chun meichang phabep SLR round 3534, INSAS round 2186 le assorted magazine 591 jong amudoh uve akiti. Police thusoh in atahlang bena a chun, hitobang operation lolhing tah a achelhah thei hi Manipur a chamna um theina dinga lampi khat ahin, mipi ho bitah a um theina diu jong ahi ati. Hitoh kilhona chamna um theina dingin Manipur Police in mipi kithopina jong athum uvin ahi. Sadar Hills sunga kho haosa ho kiloikhomna Sadar Hills Chief Association tichu SAHILCA in Suspension of Operation, SoO camp ho kichon ding le lahdoh ding thuthah ahung gin toh kilhonin, jani chun adeilounau ana phong uvin chule, hiche hin gamsung dinmun asosansah thei kit ahi tin aseijuvin ahi. SoO group ho camp chonna ding thu tutua SoO group le Ministry of Home Affairs kihouna um jing lai hi SAHILCA in dan dungjuiya kiting ding ahi tin thusoh aneijuvin. Chule SoO camp chon ding lunggel le tohgon hi Meitei ho lungholna ahin, Meitei ho hin sorkar koma Manipur boina hi SoO group ho jeh ahi tia ngohna abolsah got u ahin. Hichu tin le ha thua kidoudal ding ahi tin haosa kiloikhomna ho chun aseijuvin ahi. SoO group le Ministry of Home Affairs kihouna hi thuchom beh a kihouna anei lhon ahin, Manipur boina toh kimatna ima aumpoi. Kukite pu le pate ana chennau gama SoO camp kikoi hi gamsunga chamna umna ding kinoptona dungjuiya kikoi ahin. SoO camp um le umlou toh Manipur boina thu kikaimat kigo hi hetchetna neilouva ginchat thua kisei ahi tin SAHILCA thusoh chun atahlangin ahi. Kangpokpi sunga SoO camp ho suhset ahilouleh chon ding tohgon ahung um le hiche chu Kuki mipi ho noisena a kila ding ahi tin SAHILCA thusoh chun atahlang ben ahi. Sorkar in Manipur a namlen ho lungholna in namneo ho chunga deiumlou tah tohgon abol e tin SAHILCA in ngohna aneijin, hitobang tohgon chun tahsanna alhahsamsah ding ahin. Chule aboi kit thei jing dinmuna um jing lai chunga boina asohsah akigot kit e tin ngohna abol uvin ahi. SAHILCA thusoh chun sorkar koma sihnei langnei nanei a thutanna bol louva chamna um theina dinga lampi joh agelkhoh joh diuvin ngehna abolin chule SoO group lamkai ho jong Kuki mipi lungdeilou le lungthim tongkha thei tohgon hoa kon dingdet jing diuvin ngehna abol uvin ahi. Kangpokpi a haosa ho le Kuki mipi ho gam le go sukha thei ding tohgon ho doudal dia gotsa um jing dingin jong SAHILCA in tepna aneijin ahi. Manipur boina jeh in State Capital Imphal a thaotui kikoina munpi Indian Oil Corporation Limited, IOCL in avetsui Manipur Oil Depot a kipat petrol le diesel thinglhang district hoa pehdoh ana hi hijongle Manipur a President Rule ahung um a dan le thupeh in phatlam ahin mano jing toh kilhonin Malom Oil Depot a konin thinglhang district hoa thao pehdoh in ahung um pan kit tan ahi. May nisim 3, 2023 a kipat Manipur a gal le tol khohse tah a um jeh in Churachandpur, Tengnoupal, Kangpokpi le Senapati district sunga oil pump um hoa Malom Oil Depot a kipat thaotui pehdoh louvin akhongai den in kum ni val Malom Oil Depot a kipat thinglhang gam district hoa thaotui pehdohna ana khongai nungin tuhin angaina bangin pehdoh in ahung um kit tan. Hiche sung hin Churachandpur district sunga oil pump um hoa mipi a ding le joh ding petrol le diesel jouse Assam state a kipat Mizoram lang ho pa in Guite Road a kipat in Lamka polut ana hin. Hijongle May 2025 kipat in Imphal Airport koma Malom Oil Depot a kipat thaotui petrol le diesel hi Lamka polhung in aum thei kit tan. Manipur boina jeh in Malom Oil Depot in Churachandpur, Tengnoupal, Kangpokpi le Senapati a kum ni val thaotui pedoh louvin akhongai in, hiche district li ho se hi galboi khohset sung state polam a kipat IOCL in supply abol u ahi. Manipur a President rule akikoi nung dan le thupeh dinmun in phatlam amanona bana security venbitna noija thaotui pohdoh a um ji hi dan in akisei jin ahi. CCPur a oil pump um hoa thaotui joh ding Imphal a pat lhut thei aum tah jeh in, niseh in oil pump chom chom um ho mipi a dingin akihong jeng tan. Petrol hihen diesel hijongle black a choh ngai louvin oil pump a IOCL in rate abol u mangcha in deijat jat choh thei din aum jing tan ahi. Tumala Meitei gamsunga Covid case ahung pun be jing toh kimat in, damdoi in hon Covid toh kisai bitna malahna ana sukhou lheh tauvin. Hitoh lhon chun Regional Institute of Medical Sciences, RIMS in jong Covid safety ana sukhou uvin, mipin muhtom alou thei louva kitom cheh diuvin thuphon ahin bol un ahi. Thusoh aseina chun, hitobang malahna hi achesa nikhoa State Health Directorate a kon photchet dungjuiya positive case mi nga ana kibe toh kisai a, RIMS hung sunga mask kitom lou koima lut phal lou ti hi ana chepi u ahi. RIMS thunei hon aseinauva chun, muhtom ding hi mi jouse dia mandatory ahitai. Hospital staff, student, patient le visitor ho jousen mimal bitna dia ajui cheh diu ahi ati. Hitoh lhon chun mi jousen hiche virus midang pehsonna thei a kon kiveng din jong tepna anei in ahi. Alangkhat in Director of Health Service, Doctor Chambo Gonmei makaina noiyin expert 19 hon committee khat asem un, amaho hin gamsunga Covid toh kisai malahna jouse avetsui diu ahi dan thusoh chun atahlang in, hijeh chun thunei hon RIMS sunga muhtom lou koima lutsah phal hitalou ding ahi tin thuphon anei kit tauvin ahi. Khamtheina methamphetamine crore 22 vel man hiding police hon New Keithelmanbi muna truck khat a kon ana mandoh in ahi. Police a kon thusoh kimun aseina chun, chuche truck chu phai sunga kon hung kipandoh ahin, thuguh ajah dungjuiuva police hon check abolnauva kon, hiche khamtheina hi achunga ceiling toh kikoi tha hi dan in akisei in, athil hi packet 50 ahin, agih dan 57.285 kg ahi. Thusoh asei bena a chun, chuche truck driver chu Thoubal District a kon, Lilong Chingjao muna kon, Nawak Sharif, 34 years ahin, police in aban kholna achelhah piu in ahi. Tuni khoa dinga thusoh lahkhom chom chom phondohna ihin nei theiu hichan chu hitante.